Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma ashi kechoben un pon ne. Karbi Anglong ke non ke longle adang the-olang pusi bang Himanta Biswa Sarma ke chini-etlo. Nelitum ke so-arlo atum ke, nimarli atum ke, ne pen ne chehek jong ke si nelitum ke position ta nisa minang so pen halang so ar. Chandra Rongpi pen Sarsing Hanse amahang chak thai doma ave ma. Chelang-oi. Nangkahumri apot nangtum aphan ta chorolo. Lasi nelitum sitame nanglitum aphan nangchesong pidun tha pusi nanglitum kethe keding aphan ta choningrilo. Ladak arong nelitum keduk kesung ke nanglitum ta non nanglitum vanglo theklonglo, nelitum ke hidi longle phelang pata ave. Lapu inglong si non ta arthek tangho, anke robor tangho, lahai chotiki pensi osomar anta school kachotoidun. Lasi neli hem, neli lokhai sitame keduk kecheng ke dak neli lokhai atum si keduk kechenglo pu. Halaso ahut keduk kesung, keduk kesung ta nelitum aphan nangthanlo, neli bihek sitame, neli sitame amunpi akibi silo neli ta. Lasi nelitum aphan ta neli lokhai ta keduk kesung alam nangthanlo apot neli ta chinidun ko, chinidun nangkoklo. Lasi jo non nelitum ta neli lokhai atum ladak si nangsenglo. Lasi nanglitum atheklonglo jo, kethe keding atum do-an ave-an atum ta. Non neli lokhai si asap sap chiri si si ta ave, la longle bhiti pekrailo, non alang rong isi atum ta ladak si chingrumlo. Lasi anke non lapu neli lokhai pekrailo, la asap sap chiri si si ne amui si non dukrailo. Lasi nelitum kheti kachoklemji an abang ke nelitum lapusi chibilo. Non ladak si Sainik School nangbiji pusi alanglitum kaningjelo. Lasi nelitum ta school pahin abang ke iphar pen ke nelitum ta ar-ilo. Bonsitame Sainik School puke army atum si nangkebiji pu alam. Lasi army atum nangkebi pulote nelitum sitame kedo kethak, nohok hok thenglang han sitame nelitum siksak dakji. Athema non Diphu pusitame arjulonglo. Konane sarpimar atum dungke kachovai damji pu amat, hadak army atum area along lutchok pu amat, e nangtum ke bom nangpangbo pima pima pu amat, ape rihek long tangho. Amatsi anke, ha, ape rihek long amat, anke areng angsi angsi si bilo, ansi anke aphisa ape ri kapachingthang jo lapuson ta arjudun long. Lasi nelitum ke pek thekthelo. Lasi inut bang hai netum, nelitum aphan nangpu he, nangtum ke joklulo. E bang atum Bengali atum le asap savet hem chikim krai sitame, itum bang kerengdun, lapuson thakthak si ilitum Karbi atum ta dodun nangji pusi nangpu he. Sitame army school jongsi nangbi, dak Sainik School jongsi nangbi pulo tangte, ilitum ke dokan ta chobidun longle ho, dokan kachobidun longji kaphilo, latrine anta chosaphadun longle ma pima ilitum ke. Lasi la dokan ke ilitum ke kechobidun longji kaphi alam lo, bang ke army atum si bang ke ajat ta bang ke hem alo si chibi-etpo, ilitum ke a-gate anta chuludun apai avelo. Lasi nanglitum sar atum aphan ta nangchoningridunlo. Lahai kadokave nanglitum aphan nangchesong pidun, nelitum aphan nangchesong pidunpo pusi nanglitum aphan ta ning chethelo. Lasi jo, Chandra Rongpi si nelitum aphan kebisi nangkepulo. E longle nangkepek ta netum, ajat ta netum pusi alanglitum chikronglo. Hak kecheng pen ta netum si nangkedo paphrang thong ajat thong pu. Chandra Rongpi le ladak, lapu ananglong area kabonai ta Chandra Rongpi le, laso alongle ke nangkebui lunlundet kali mati. Arnam si laso alongle ke mo netum asomar, netum asomar mo padonang pusi Arnam ta kebi mati lahai alongle ke. Chandra Rongpi le nangkebi kali mati. Chandra Rongpi le nangkesom lunlun, nangkebui lunlun alongle kali mati lahai ke. Lasi la sar atum aphan sitame nangchesong pidunvek nangpo, nanglitum aphan si akhalo. Dak nelitum asor ke nanglitum aphan si akhalo, nanglitum aphan si nangchiripvetlo. Lasi la sar atum kethe keding atum sitame netum aphan ke nangchesong pidunvek nangji. Chandra Rongpi aphan pu thu ke neli ning amatsi ingsamselo nelitum ke. Neli ning amatsi ingsamse. La rong aso nelitum aphan kopilo nangkipu ke, nangplung labi pusi nangpu. Jongsi Chandra Rongpi jongsi netum aphan nangplung lap pate therak ma therak re ma, Chandra Rongpi therak ma therak re ma. Nelitum ke so-arlo atum ke, nimarli atum ke, ne pen neli chehek long masi netum ke precision ta misa milang so pen halang ok so-an. Therak ma therak re ma nang. Dam tek de. Netum ta neli pen neli chehek lap pensi netum ta precision ta mi lang lok so pen hasa milang so Chandra Rongpi pen Sarsing Hanse amahang char thai do ma ave ma. Chelang-oi nelitum ta. Nelitum ke luvok ahok, nelitum ke luvok hangjang nelitum ke. Nelitum alangtum ke Chandra Rongpi ke kopilo. Haladak nanglitum ta la arleng nang-arjong pen theklongji ke. Hadak longle lo, longle kachijor ko-an ano ne non kove partu ailo. Hadak ta lo. Pilo town committee pu hadak ta symbol ta tang. Non alangli haladak sitame non longle jor laplo. Lapu-an chot tak ilang. Jimtim an chot tak ilang. Chekso na ta lang amtha. Non hala Umrongso aso aphansi chiri ingkoi ne ko-an ne jot alo. Anta netum aphansi nangtum inglong atok do ingtung duk lang matho. Alang inglong atok kedo kangtungte abang ke chohoi lo jorlap ke ante. Bang ha Umrongso asor, Dokmoka asor ke bang inglong atok kedo kangtungsi dak nangkenam lo bo. Jok muro lake, Somro Rongpi ke mo kari chepat pulok bo lake. Ahok alamsi nangthanlo, Somro Rongpi ke mo ari chepat pulok hangjang ni lake. Somro Rongpi ke. Non alongle chejorlap lo, alongle chejor athai ave pote mo ke apiso lo lake. Netum aphan kopilo nangtoi kapurhi ave tangte lake sakuri long lo tho. Alang sakuri longji si tin lok lo. Alang longle dolang po, chejordunpo, longle jorpo. Ko-an lo na alak alak. Alak alak alanglitum chejorpo, chejorpo mo. Alak alak pen poisa pen, alangtum ta sakuri namlap ta un. Nelitum un-e lo. Lasi nelitum ke la, neli akhai akai ahut. La sap sap sup sup ve jo chiri isi isi amui ne la pekrai lo, la anchot lo. Lasi anke lapu-an ke jimtim anat an ke nelitum ke lapu anatsi chakha lo, non sitame yolhai osomar thelo. Piso osomar enlo pulo tangte, lapu anatsi mo hemprek lo pute lapu anatsi hem pachike mamang pusi nelitum lapu anatsi chakha lo. Bonsita non ke Sainik School nangbikok pulote nelitum me chiki mathai avelo. Lasi la ison son abang ke Sainik School pupu ke nelitum arong asor aphan ke ladak abang ke nangbi masang bilongle, nangbi chit sitame ajat le basta sumi atumi ason tumi chisong un chisong unji aning pangsamse nelitum ta alanglitum ko-an ma nangkebi la-ansi nelitum ta chisongji kebi kethi chisong unji nelitum ta. Lasi nelitum aphan ta nangpatoi nang, nangtoi aji pusi nai pu, nangtoi un-e. Lake le Somro Rongpi ke non ladak dode pusi kechimathasi longle chejor-etlo ke. Inghan pule sohon padukji. Longle chejor-etlo lasi alang. Lasi la sar atum aphan sitame choningrilo, nanglitum nelitum aphan nangrapdun vekpo pusi. Nanglitum aphansi chikilo, nanglitum le nangrap unde te nelitum aphan ke nangrap un abang avelo. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma ahi kechoven unpo nane. Karbi Anglong ke non ke longle adang the-o lang pusi abang ke Himanta Biswa Sarma ke chini-etlo. Hadak ke. O Karbi mane pahar. Inglong mane manu putang detlo ke. Ningje-etlo ke. Non ke Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma ahi pachovendun nang. Lasi nanglitum sar atum aphan kadokave kethe keding atum aphan sitame nangchoningrilo, nanglitum jongsi nangrapdunde, nangrapdunde pulo nelitum kedo thai masi avelo. La inglong aso atum aphan nanglitum nangkacherap unji aphansi, nanglitum nelitum aphan nangcherap unji aphansi, nanglitum aphansi choningrilo, la-an than pensi neli lamthe ri kechelok kardom.